Ikaze nanone muri Bright English Program. Uyu munsi dufite isomo rya 11 rya porogaramu yacu ku gice cya kabiri, aho turi kwiga gusoma no gusobanura imbusane z'amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'icyongereza. Mu isomo riheruka twari twize ku magambo atangirwa n'inyuguti ya J. Uyu munsi noneho turiga gusoma no gusobanura imbusane z'amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'icyongereza atangirwa n'inyuguti ya K. Muri aya magambo harimo ayerekeye people, ari byo kuvuga abantu. Muri aya magambo dusangamo ijambo king. King. Dusoma king. King. Iri jambo rivuga umwami. Imbusane y'iri jambo ni ijambo queen. Queen. Dusoma queen. Queen. Iri jambo ryo rikavuga umwamikazi. Hari n'ijambo kandi kid. Kid. Dusoma kid. Iri jambo rivuga umwana. Ni n'ijambo child. Child. Aho dusoma child. Child. Ijambo twabonye ubwo turi kwiga amagambo atangirwa na C. Imbusane y'iri jambo ni ijambo adult. Adult. Dusoma adult. Adult. Ijambo ryo rikavuga umuntu mukuru. Hari kandi n'ijambo kind. Kind. Dusoma kind. Kind. Iri jambo rivuga umugiraneza. Imbusane y'iri jambo ni ijambo cruel. Cruel. Dusoma cruel. Cruel. Iryo rikavuga umugiranabi. Hari kandi n'ijambo known. Known. Dusoma known. Known. Ijambo rikavuga umuntu uzwi. Ni n'ijambo kandi famous. Famous. Dusoma famous. Famous. Ijambo twabonye ubwo turi kwiga imbusane z'amagambo atangirwa na F. Imbusane y'iri jambo ni ijambo unknown. Unknown. Dusoma unknown. Unknown. Iri jambo rikavuga umuntu utazwi. Hari kandi n'amagambo yerekeye actions, ari byo kuvuga ibikorwa. Muri aya magambo dusangamo ijambo keep. Keep. Dusoma keep. Keep. Iri jambo rivuga kubika. Imbusane y'iri jambo ni ijambo discard. Discard. Dusoma discard. Discard. Iryo rikavuga guta. Hari kandi n'ijambo need. Need. Dusoma need. Need. Iri jambo rivuga kuboha cyangwa se kuzingazinga. Imbusane y'iri jambo ni ijambo unravel. Unravel. Dusoma unravel. Unravel. Iryo rikavuga guhambura cyangwa se kuzingura. Hari kandi n'amagambo yerekeye objects, ari byo kuvuga ibintu. Muri aya magambo dusangamo ijambo knowledge. Knowledge. Dusoma knowledge. Knowledge. Iri jambo rivuga ubumenyi. Imbusane y'iri jambo ni ijambo ignorance. Ignorance. Dusoma ignorance. Ignorance. Iryo rikavuga ubujiji. Hari kandi n'ijambo not. Not. Dusoma not. Not. Iri jambo rivuga gupfundika cyangwa se gukora ipfundo. Imbusane y'iri jambo ni ijambo unknot. Unknot. Dusoma unknot.
aninote, iryo rikavuga gupfundura ipfundo. Ni n'ijambo kandi untie, untie, dusoma untie, untie, naryo nyine rivuga gupfundura ipfundo. Hari kandi n'ijambo key, key, dusoma key, key, iri jambo rivuga urufunguzo. Imbusane y'iri jambo ni ijambo lock, lock, dusoma lock, lock, iri jambo ryo rikavuga ingufuri. Ni naha dusoreje isomo ry'uyu munsi. Twize gusoma no gusobanura imbusane z'amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'icyongereza atangirwa n'inyuguti ya K. Mu isomo ritaha noneho tuziga gusoma no gusobanura imbusane z'amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'icyongereza atangirwa n'inyuguti ya L. Mbashimiye ko mwaje, ni aho ubutaha mu rindi somo.